Zaman kita sekarang pun punya istilah yang agak pelik sikit. Apa dikata? Ala Ustaz, nak cari yang haram susah apalagi yang halal. Mula bila Tuhan itu sudah mula kedekut untuk menjadikan semua sumber itu daripada yang haram, sehingga yang halal pun tertutup. Ini orang berbicara demikian bahaya itu. Seakan-akan Tuhan dah tak peduli dengan yang halal sehingga kalah dengan usaha manusia untuk buat yang haram. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sammullaha alaihi wa kuluh. Bab orang yang tidak tahu apakah barang yang diberikan kepadanya syubhat atau tidak. Hadis diriwayatkan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha, katanya sekelompok orang berkata, Ya Rasulullah, ada orang yang memberi kami daging dan kami tidak tahu apakah mereka menyebut nama Allah atau tidak pada saat menyembelihnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada mereka, sebutlah nama Allah dan makanlah. Dalam riwayat yang lain diceritakan bahwa segolongan sahabat datang dan bertanya kepada Rasulullah, mengatakan, Ya Rasulullah, kami dapati beberapa orang baru kenal-kenal dengan Islam dan kami mendapat daging daripada mereka dan kami tidak pasti adakah daging itu sudah disembelih dengan menyebut nama Allah atau tidak. Boleh tidak kami makan daging itu? Kata Nabi, bacalah bismillah pada daging yang kamu dapat dan makanlah. Jadi hadis ini ada berbicara mengenai pentingnya memastikan makanan yang halal sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, kulu minat thayyibati wa'malu shalihan. Yas'alunaka madza uhilla lahum qul uhilla lakumut thayyibat. Makanlah oleh kamu at-thayyibat, kulu minat thayyibat. Yani thayyibat maksudnya halal. Halal adalah sesuatu yang disembelih bertepatan dengan hukum syarak, yang menepati syarak. Maka halal, yang bertentangan dengan syarak, maka hukumnya haram. Jadi ukuran halal dan haram bukanlah apa yang dikata oleh manusia, melainkan ianya mesti merujuk kepada hukum syarak, karena halal dan haram itu hukum mutlak miliknya Allah dan hanya Allah yang berhak untuk menentukan mengenai halal dan haram. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-halalu bayyin wal haramu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Sesungguhnya halal itu jelas, haram itu jelas. Jelas maknanya ada hukumnya, ada dalilnya, ada sandarannya pada syarak. Haram jelas, ada dalilnya, ada buktinya, ada sandarannya pada syarak. Wa bainahuma umurun mushtabihat. Antara yang halal dan yang haram, hal-hal yang bersifat syubhah. Yang dimaksudkan adalah yang tidak jelas atau samar-samar. Daripada sudut pandang syarak, maka ianya dikatakan sebagai mushtabihat atau asyubuhat. Pada yang halal jelas boleh kita memanfaatkan. Pada yang haram jelas wajib kita meninggalkan. Pada yang syubhah, faman ittaqa syubuhat faqad istabra'a lidinihi wa irdhihi wa man waqa' fi syubuhat waqa'a fil haram. Siapa orang yang dia berjaga-jaga daripada melakukan yang syubhah,
yakni mengelakkan diri daripada hal yang syubhah, maka dia akan terpelihara daripada agama dan marwahnya. Dan barang siapa yang dia leka, mengambil mudah, merengan-rengankan kepada yang syubhat, maka dia akan tergelincir melakukan yang haram. Maka pada hal yang syubhah, baginda Rasulullah meletakkan ihtiyat, hati-hati, dalam arti kata tidak melakukannya. Walaupun tidak pasti hukumnya haram, tetapi tidak melakukannya semata-mata menjaga daripada tergelincir untuk melakukan yang haram bila melakukan yang syubhat. Ini yang dikatakan sifat al-wara', daripada sifat al-wara', berhati-hati daripada melakukan yang syubhat. Syariat mengambil berat tentang makan dan minum untuk memastikan supaya ianya halal, kerana pada makanan dan minuman membawa kesan kepada hati, membawa kesan kepada perbuatan. Membawa kesan kepada hati, bersihnya hati, lembutnya hati, mudahnya hati, kalau ditegur untuk dia menerima, khusyuk, itu juga bergantung dengan sumber pemakanan. Mudahnya anggota tubuh badan untuk melakukan kebaikan juga salah satu faktornya adalah sumber pemakanan. Sebaliknya pun sama, kerasnya hati, gelapnya hati, susahnya hati untuk khusyuk, juga salah satu sebabnya adalah sumber pemakanan. Anggota badan yang malas untuk beribadah, sukar untuk berbuat taat, melakukan yang fardu, salah satu faktornya juga sumber pemakanan. Oleh sebab itu dalam ayat yang saya baca tadi, Allah Subhanahu wa taala mengaitkan antara makan dan amal. Kulu minat thayyibat wa'malu salihah. Makan yang halal yang baik dan amal yang baik. So kaitannya di sini makan dan amal. Makanannya yang baik, maka mudah baginya untuk melakukan kebaikan. Sebaliknya pun juga sama. Oleh itu dikatakan oleh Syekh Abdullah Sahal bin Abdullah At-Tusturi, man akala al-halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba, wa man akala al-harama asad jawarihuhu sya'a am aba. Siapa orang yang makan makanan yang halal, mudah anggota tubuh badannya berbuat taat. Dan barang siapa yang makan makanan yang haram, mudah anggota tubuh badannya berbuat maksiat. Dia nak atau dia tak nak. Baginda Rasulullah concern dalam hal pemakanan ini dengan mengaitkan antara makan yang halal dan implikasinya, serta makanan yang haram serta implikasinya pada doa seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Atib mat'amak tustajab da'watuk. Atib mat'amak, makan yang halal, doa kamu confirm dikabulkan. Dalam kitab Arba'in Nawawi yang disusun oleh Imam An-Nawawi, ada menukilkan di situ baginda Rasulullah menyebutkan tentang seorang lelaki bermusafir dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, menadahkan tangannya ke langit, tapi doanya ditolak oleh Allah. Apa sebab? Famat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Macam mana akan dikabulkan doanya? Makannya haram, minumnya haram, pakaiannya haram, yang masuk ke mulutnya haram. Macam mana nak dikabulkan? Dan ada kaitan di sini antara pemakanan dan minuman kepada perbuatan, kepada doa, kepada amalan. Oleh sebab itu, ketika dalam surat Al-Kahfi diceritakan tentang mereka Ashabul Kahfi itu bangkit daripada tidurnya dan mereka lapar,
mereka suruh salah seorang untuk beli makanan, dan disuruh ada makanan yang apa? Yang azka, yang bersih, yang suci, yang halal. Oleh sebab demikian, tak ada orang yang lebih zalim di dalam menikmati makanan melebihi daripada zalimnya orang yang makan makanan daripada sumber yang haram. Dan orang yang zalim kepada keluarganya adalah orang yang memberi nafkah kepada keluarganya daripada sumber yang haram. Faham tak? Ada berkenaan dengan bahaya seorang makan makanan yang haram. Nah, ada seorang bernama siapa itu? Tahu ini seorang ahli hadis daripada kalangan tabi'in, namanya Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak. Itu Mubarak dahulu kerjanya penjaga kebun anggur. Dia disuruh oleh majikannya jaga kebun anggur. Sehingga ketika musim anggur itu sudah mulai masak, kata majikannya mengatakan, "Ya Mubarak, bawa kepada kami anggur untuk kami dapat rasa." Maka dibawa anggur. Ternyata anggurnya itu rasanya belum masak lagi. Kata majikannya, "Ya Mubarak, bawa anggur yang masak." Maka dibawa anggur yang lain, pun juga rasanya tidak sedap. "Ya Mubarak, berapa lama kamu kerja di sini, kamu tak boleh bezakan mana anggur yang masak, mana yang tidak?" Kata Mubarak mengatakan, "Wahai tuanku, tuanku tugaskan saya untuk menjaga, tak beri izin kepada saya untuk rasa mana yang masak, mana yang tidak." Kata majikannya, "Selama kamu jaga anggur ini tak pernah kamu makan?" "Kalau tak pernah satu pun, kamu suruh jaga, bukan suruh rasa." Oh, satu pun tak dimakan. Sampailah pada akhirnya, setelah diizinkan untuk merasa anggur-anggur yang dijaga oleh Mubarak, akhirnya ketika musim anggur yang berikutnya, dia boleh berikan yang mana yang elok, mana yang tidak. Daripada orang yang warak seperti ini, lahir Abdullah bin Mubarak. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, malam-malam dia periksa rakyatnya, dia cek. Lalu di sebuah satu rumah, dan mendengar perbualan antara ibu dengan anak, ibu tunggal dengan anak perempuannya. Ibu tunggal ini menjual susu. Maka kata si ibu mengatakan kepada anaknya, "Wahai anakku, ambillah air, campurlah susu ini dengan air, supaya boleh banyak dan jual." Kata anak perempuan mengatakan, "Wahai ibu, sesungguhnya ini adalah satu penipuan. Dan Amirul Mukminin Umar larang kita tipu orang." Kata si ibu mengatakan, "Wahai anakku, mana tengah malam-malam buta macam ni Amirul Mukminin Umar boleh tahu apa kita buat?" Kata anak perempuan itu mengatakan, "Wahai ibu, kalau Amirul Mukminin Umar tidak nampak, Tuhan Amirul Mukminin Umar nampak." Ini perbualan didengar oleh Sayyidina Umar di luar. Diberi tanda rumah itu oleh Sayyidina Umar, keesokan harinya didatangi dan diberi hadiah. Kemudian anak perempuannya dirisik untuk menikah dengan anak lelaki Sayyidina Umar. Lahirlah daripada keturunannya Umar bin Abdul Aziz. Tengok macam mana pemakanan ini kesannya juga kepada pasangan dan juga keturunan. Karena apa yang dihasilkan daripada hormon di dalam itu, daripada pemakanan juga. Apa yang diletakkan dalam kandungan itu hasil energi yang ada bersumberkan dengan pemakanan juga. Jadi makan ini bagi orang Islam bukan hanya cari perut kenyang, tapi implikasinya itu kepada hati, kepada doa, kepada perbuatan. Walihada dikatakan talabul halali fariidatun ba'dal fariidah. Mencari yang halal itu satu kewajiban. Faham tak? Walaupun zaman kita sekarang susah orang begitu. Zaman kita sekarang pun punya istilah yang agak pelik sikit. Apa dikata? "Ala Ustaz, nak cari yang haram susah, apalagi yang halal."
Mula bila Tuhan itu sudah mula kedekut untuk menjadikan semua sumber itu daripada yang haram, sehingga yang halal pun tertutup. Ini orang berbicara demikian bahaya itu. Seakan-akan Tuhan dah tak peduli dengan yang halal sehingga kalah dengan usaha manusia untuk buat yang haram. Yang buat yang haram adalah manusia. Yang menggalakkan haram juga manusia. Orang yang menjual yang haram, kalau tak ada yang membeli, dia tak akan buat dia benda yang haram. Yang membantu penyebaran penjualan barang-barang haram, yang membeli. Yang membantu transaksi yang haram, yang menerima. Rasuah itu kalau sepihak saja, tak ada rasuah. Saya nak rasuah, tak ada orang terima. Macam mana? Ya tak ada rasuah. Tapi karena ada yang menerima, oleh sebab itu dosanya rasuah bukan hanya kepada yang memberi, tapi yang menerima juga. Faham tuh? Orang sekarang lebih takut karena hukum manusia berbanding dengan hukum Tuhan. Sehingga tak apa haram-haram dah, nanti kita mohon maaf kepada Allah, kita taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Senyap-senyap. Tapi jangan kena tangkap polis katanya. La haula wala quwwata illa billah. Polis itu kan sama manusia seperti Anda juga. Ya kan? Kita patut takut dengan Tuhan yang menciptakan polis itu. Alhasil, berbicara tentang hal-hal yang syubhah tadi ya. Kemudian ketika ditanya kepada Rasulullah, bagaimana hukumnya Rasulullah? Maka Nabi mengatakan, Sammullaha alaihi wa kulu. Sebut bismillah. Kalau kamu ragu-ragu, adakah disembelih atau tidak, dan makanlah. Artinya, kita tidak perlu untuk mencari tahu dan menyoal siasat hal-hal yang tak perlu untuk kita soal siasat. Lebih-lebih lagi kalau kita yakin bahwa datangnya sumbernya orang makanan ini datang daripada orang Islam atau daripada negara orang Islam. Walaupun kita tak tahu disembelih dengan bismillah atau tidak, tapi kita tahu datang daripada orang Islam atau daripada negara Islam, khalas. Kita tak perlu cari tahu. Melainkan kalau datang daripada negara yang bukan Islam dan memang syariatnya bukan Islam, semuanya bukan Islam. Dalam hal ini kita perlu berhati-hati. Paham tuh? Jadi husnudzan pun ada tempatnya. Nah, oleh hada gal baginda Rasulullah SAW terjumpa korma di bawah. Kata baginda Rasulullah, kalau bukan oleh karena saya risau korma ini daripada zakat, maka saya akan ambil dan saya akan makan. Kalau zakat haram bagi Nabi makan, maka Nabi ambil itu korma, Nabi tak makan. Atau suruh orang lain untuk mengambilnya. Apa sebab Nabi tak makan? Sebab zakat bagi Nabi hukumnya haram. Jadi di sini syak, ragu-ragu dan berhati-hati.